Aujourd'hui, lundi le 24 janvier 2022, li enn dat istorik an se ki konsern drwa, proteksion ek devlopman nou bann zanfan. Premie dat la, sete an desam 2020, kan sa trwa lalwa la ti et vote a linanimite dan parlman. E mo tre satisfet antan ki minis ki responsab pou lepanouisman, responsab pou devlopman nou bann zanfan. Mo satisfet parski nou resi enn etap kle dan la proteksion des enfants de la République de Maurice. E mwa, personelman, mo kontan ki mo finn akonplir enn de mo bann mision ki, dayer, mo ti tenir bien a ker, e sete amenn lalwa spesifik pou protez davantaz nou bann zanfan. E sa rann mwa ankor pli fier parski, kan mo rapel ke se enn travay ki'nn pran boukou letan e ki'nn demann boukou de kouraz, sa finn pran nou apepre 26 an pou nou kapav gagn sa, pa enn, pa de, me trwa proze de lwa pou protez davantaz nou bann zanfan. E la, mo fer enn ti parantez parski li demontre le serye du gouvernman, li demontre le leadership de notre Premier ministre, e kouma mo dir, sa trwa lalwa la, li pe amenn enn lot lanvergir, li pe rapros nou avek nou bann obligasion internasional, bann konvansion ki nou signe pou la proteksion e devlopman de nou bann zanfan. E kouma mo dir zot taler la, azordi, la Repiblik Moris ena pa enn, me trwa lalwa bien solid, bien fisle pou protez nou bann zanfan ankor plis. E se avek enn fierte ki mo redir ki nou rapros nou davantaz avek nou bann konvansion internasional ki nou signe, e tou bann provizion dan sa bann lalwa la, zot gide inikman par lintere siperyer de lanfan. Mo pou vinn brievman lor kelke provizion for de sa bann lalwa la. Dabor, nou finn definir ki ete enn zanfan. Donk, tou dimoun ki ena mwins ki 18 an, se enn zanfan. E okenn dimoun ki ena mwins ki, donk enn anfan, li pena drwa marye ni viv an konkibinaz dan Repiblik Moris. Pou ena bann sanksion boukou pli sever kont bann dimoun ki abiz nou bann zanfan seksielman, moralman, bullying. Nou bizin rekonet ki nou sosiete inn bien evolie, inn evolie rapidman, e azordi, nou bann zanfan gagn akse tre fasilman a linternet, e parfwa, malerezman, li vre ki zot vinn bann viktim de bann predater. E azordi, nou ena tou kalite ofans. Bann ofans, bann deli pe vinn de pli an pli grav, e se pou sa rezon la ki nou finn vinn avek bann sanksion boukou pli sever dan sa bann lalwa la. Nou osi ena dan nou lalwa enn provizion pou laz de la responsabilite penal ki ena fixe a 14 an. Oparavan, pa ti ena sa provizion la dan nou lalwa. Sa rezis la, li kontrole par lapolis, o nivo de biro de komiser de polis. E biensir, nou ena nou Children's Court ki operasionel apartir azordi, enn lakour spesial, enn lakour dedie a bann zanfan ki pou fasilit, ki pou rann zistis a nou bann zanfan pli rapidman dan enn lanvironnman kot zanfan la pa bizin fer fas so agreser, li pou dan enn lanvironnman propis pou enn zanfan ale al deponn, kouma nou apel dan bann sertin ka. E pou termine, mo bizin dir ki nou tou, nou ena le devwar pou protez nou bann zanfan. Gouvernman, li pe fer so travay, li pe fer so par avek bann lalwa, le zidisier pou fer pou li, lasosiete osi pou bizin fer so travay, me mwa, mo ena enn lapel spesial o paran. Nou finn met enormeman daksan sir responsabilite parantal dan nou bann lalwa, e la, mo sezir lokazion pou fer enn lapel presan a bann paran. Kan ou finn met enn zanfan omond, ou donn nesans enn zanfan, se avan tou ou responsabilite pou pran li swin. Bann paran bizin asim zot responsabilite. Zanfan la bizin grandi avek lamour, avek lankadreman, so drwa a ledikasion, so drwa de partisipe, bizin kapav ekout so lavwa. Bann paran pou bizin asim plennman zot responsabilite. Ek bann paran ki pa pou kapav ou pou fayir dan zot tas, be, ena bann sanksion bien sever ki pou atann zot devan. Nou bizin rapel, nou bizin agree, nou bizin tom dakor ki proteksion ek devlopman enn zanfan, li pa zis responsabilite ou preokipasion enn gouvernman. Tou dimoun konserne par proteksion enn zanfan. Alor, mo lapel, se ki Ansam, nou bizin fer tou pou nou protez nou bann zanfan dan nou repiblik san okenn exsepsion. Mo minister pe koumans enn kanpagn dinformasion lor bann provizion kle dan sa bann lalwa la, ek enn kanpagn mediatik avek plizier partner de media parle. Nou lobzektif se pou fer de sort ki tou dimoun dan nou repiblik kone ki ena trwa nouvo lalwa pou protez davantaz nou bann zanfan e sirtou ki zot okouran ki ena dan sa bann lalwa la.